sipai huai sen sai nu na ziak tu endi ke zarzo liana mi huai sen le mi doi jepin karlat zia hi mihring tonga soifia sen rual ani om love mi huai sen adam kho chu a ram na hmuna hi chuan mi doi jep chu voi tam tak athiman thin an lo ti a tin mi doi jep chu a hnuk cha ma in voi tam tak athiman thin an lo ti hial reng ani doi jep na hi launa atanga lo ir chuak ani a launa zong zong deuh thaw chu thil launa atanga lo chuak vek ani an ti bok ame ro chu thil hlau lo na zong hi huai sena chiar an ni vek lo thung mi huai sen chuan thil hlawm boina le har san na lo thlenin tlan chiat san mai lovin alo ma chon thina hlo tin chang ane yang bokin hlo cham chang po anei thin mi huai sen chuan rem chang ngak lovin rem chang a in siam chopa huai sen takin ama chon mai thin ani ruan tlang khodin tu sai ngur le thang kimite fapa sai hnu na chu fit nga le point thum vela sang ani a sanget tlet tlot le pa in phut moi tok tak ani a rol thara aron ni chowa apum ruwa atang rengin thrui le fuan nga mi ti a hriat hlia hlia thlan lai in buan le mi zon ni khua reng renga ama aya pum ro lian le khau kha mel jok po zam lek lovin abei ngam ngat zel mai ane in buan in chai le in fiam na lam hoi reng reng chu athiam em vek mai ane a huai se nang bokin atlom ngai hle a thian te po in an thlamon pui ve hle thin kum sang ha jakwa somli chho atang chuan lu sei tlangwal tam tak chuan barama sipaya lu an in ti mu hloma kum sang ha jakwa somli pathum alo her chuaka tlangwal tam tak chu barama sipaya tang tur in an chho hloma tlangwal then khat chuan an chung te phal lo chung chungin zana an put ru a triau lui kanin chin hil tlang dung an lon liama zol kina chukla in kol phaya mizo khuwa mio hla in dai kung ping khung tuiwar le ta han khuwa ate anen ngat loma an chung te la chuan hel tam namun barama dom hlum tu nei lo le chin hriat lovin an han bi bo vel mai mayang ti an hlau si a an ril ru a ha thei hle em mai ane nu le pa then khat chuan barma sipaya lu tum an fapa tlan bo zuin baram chunga an lut thora van nei for deuh chuan an fapa te chu an hruai ho le thei hrama ma se mi then khat an fa te sipaya lo lut man to lo chama kir le po tam tak soi tur an om tun la yangin motor le lir thei ala om ve si lowa lu sei hil atanga barmaram kol phai thleng ke nga ta han chuk chho chu thil ol ai tak zong ani hau lawang le kum sang jakwa somli panga alo her chu chuan ruan tlang tlangwal sai hnu na po barama sipaya alut ve ta a tha chin rifle a awma heti hun lai hi barama sipaya lu sei tlangwal mizo an hlu nem ber lai ani ome chin rifle a lu sei tlangwal te chu an huai senin an ro rum hlom le a lu sei sipai tamna battalion chu battalion huai sen ti a soi an ningat thin barmaram chuan january nili sang khajakwa somli pariat a british sarkar atangin independent an hmu a ma se barmaram zalen na muthar ve lim te chuan ram chunga helpol sang le misual rual tuk dai tur an ngal pang mai abik takin karen nam helpol KNDO chu a hu hanga na in barmaram chu rengun sarkar ti hial khopa din munder thonga ada man trepa barma sarkar chu aboi rukher mai independent amu atang khan tual chunga ral do nei ngalin nasa takin aboi pang maya karen namte communist party te alani le alan fiu helpol te anoma kolram hun sanga nasa takin boina achuaka heng helpol le sipai te chu anin kap reng mai ane kolram independent lim atangin sipai te chu ral do reng in an om ani ber mai barama helpol hu hanga ber le chena ber KNDO chu kumsang hajakwa somli pakua january tha atangin an hel tana an indin phat atang reng in an chena em nga la april tha alo thlen meu chuan
Mandalay le Sagain le Inyong le bin khopui thlengin an la fel man der mai ani tual chung sangar le aru ka mi ar philmang ho le suammang mitorot arum ra theyang bera cha thin ho khan KNDO chu an ranzom taboka anni ho hian kol sipai te chu tun ma atanga an mel makum hlun ani awangin kol sipai te chu an dim lo ngiang mai KNDO helpol chu ram hnuai a chetla thang ti taka chun le zanang khat rengin an mang ani bera lau nei lawang maya in vai vung thiam an ne ram hnuai khote a Burma sipai nen anin kap fowa tlan chengai lo ang maya in tipau khau thiam an ni boka Burma sipai po an that nem ngiang mai Burma sarkar chuan aram chunga helpol tuang ti cha le ngeng deuh ni a hriat a piang chu me chimi mia atum boka chu wang chuan sipai a tang du a piang chu apom mia maya chu wang chuan lu sei ho tan po sipai a lu awl sampha reng ane KNDO helpol chuan tual chung mi puak phur atan an lana sal he thina ma ni thian te phatsana hek tu chu damtla ka an ngai lova an mi le sa po an that mai thin KNDO chuan rengun lak tumin anin pu cha mek ti Burma sarkar chuan a hriat vele arang theyang bera an ruam man na ti khailak tumin a che chuak ve ngal zata KNDO ral lian lo dang tur le an khopui lak te lak le na tur chuan zandar kwa hnulama duty tur in lusei tlangwal te chau an thlang chuaka in biak po na zong signal wireless vuan tur in lusei sipai te arwat ngal vek bok ane chok wireless office a te in an chong wireless office a te lusei sipai an da zela in biak po na reng chu lusai mizo tong veka man alo ni ta ka wangin KNDO ho chuan Burma sipai te thu in thon te an hre theilowa KNDO te chan a chiat pha na sa hle ani karen ral lian mai ba ka Burma Communist Party po be tham fe an la om chu mai ba ka misual ral thuam la om tak keng nuai chimi tur po ti tham fe an la om cheu boga Burma sipai tan chuan mutmo nar mo anilo theilawang heti hun la ya Burma sipai a tang du sei sipai te chu choi moi tham le fak thamin Burma ram dam kho chuanan thi le thau polin an beya ram ta na an tho rim na te chu Burma sarkar in an hrenga Burma army atang nam sang jinga an tlem zia ngai tua chuan choi moi na military medal dong nember an hia lang karen hel ho chuan ram an lak tak duai awangin Burma sarkar chu alu a hai hle a tha chin rifle ho chu karen hel ho be tur sipai zani an thok chuak nga la sainu na te ho chu loiko biala alen khuwa a nasa takin hel ho nen anin ka pa sipai som nga la yin nun nan chana sipai som sari lai an liam bok ane hemi tum hian thimhlim atanga in ka pin jing khowar thlengin silai apuak ol lova sipai lam chu an chet fu lo wangin athi bang te chu ral kuta an om ta ane hel kuta an om hnu chuan sipai lal bel kai chin te chuan hel kut tor an hlo wangin an bel chu bel ngam lovin an pot thlaweka lusei sipai sai nu na ero chu bel khat chau ni ma se a bel chu a pot thlawe du mia lowa a bel lui zel mai ane chu wang chuan ho tu bera ngai ani pha tang he a huai sen wangin a thian te mi som nga lai chu a ho te an lo ni ta ane sai nu na le a ho te chu hel ho kuta tharuk ngot an tan hnu chuan van ne asiamin hel ho chuan an battalion a an kir le tir vek maya tha chin commanding officer chuan sai nu na huai sen zia chu hrengen bel ni corporal a akai tir ta ane hemi tuma karen ral lian laka barmaram channa na lusei sipai de huai sen zia le thohlok zia chu namdang sipai de makti atling hial ane July ni sompali sang khajakwa somli pakwa khan Burma sipai te chuan dai do khopui an beya hemi tum hian sainu na po achena pol ani a thiante an bi ruk vek hnuwa po a thiante chan nan ading fal nala
ral in akianga thingkung chon puar tia tia an ron ka hek lok lok po in zamia lovin huai sen takin ral chu alo be ngar ngar mai ani sainu na huai sen zia an ho tu ten an riat chuan mak an ti hial zok ani sainu na te dai lo ko puya anin ka tum hian ral in a om ding lama an ka fuwa ma se van ne asiamin athilo hlawa adam le nu hian thura military cross chu a huai sen em awangin a voi khat nan adong ta ani a thian te hna karen ral ka hlum zo lo kani ti in a fiam thu thin ani ral in an ka na wang hian adu chuan medical pension po dil theidin huna ding ma se sipai ala chanzel chu a thlang ta zoga a sipai chan pui le a chan chin hria te chuan sai hnu na hi an ngai sang em em a huai sen zia hi hi bin an soi thin lu sei sipai te chu an huai sen na le rem hrian na wangin Burma army choi moina sang ber uang san thuria dong tla ka huai sen om ma se recommendation chung changa block 2 an nom wangin dong an om lo mai ani I chik na tam tak kara thi ha thura le thuyang gong choi moina dong an om nual tho ani abikin hel pol do na lu sei tlangwal te huai sen zia le an contribution that zia chu Burma war office a da that vek ani lu sei sipai te chu an rinoma an huai sen awangin sarkar poin adu sakbik hle a prime minister unu ahun lai khan barmaram sipaya lu sei te mi tam tak an lu awangin unu anhena india sarkar chuan karam mi tam tak lu sei te sipai atan iru ati tol maya unu a chuan lu sei sipaya tang te hi india mi ni lovin barmarama lu sei te an ni jok ti in a chang le ta lu sei sipaya tang te huai sen zia le rin om zia chu namdang sipai te hril fa ka tling hial ani ni som panga oga sang khajakwa somnga panga alo her chuaga Thathon district situang luinar kawai khuwa a sainu na tele helpol anin kap chiam maya jing khowar ma atanga in kapin tlailam u naw mel hai thlengin silai an la met puak thuaya ral lampo an thi teu nge a khuwa athim fela lenglen hun vela tangin silai apuak le ona tlaiwar thakin anin kap chun zoma sainu na le a ho te chu thloma leilet phai zola an lut hloma chu hel ho chuan an chaklang chung atang chuan chiang takin an ron hu a sainu na le a ho te thlolaya an kallai tak chuan voi le khata hel ho chuan an ron kap ta chiam maya an ni po chuan nung tol hau lovin thei topin an kap let ve a ma se reife anin ka hnu a an ho tu ber sai hnu na chu a khu pa tak an ron kap fu ta sok maya akal hlei thei ta hau lo mai thei topin a ho te chu tha lo tur in a fui sau renga thlolai in phen na tur om lo ngang ani a bu phun hlim ron nung chhotir kara silai mu aleng fuwa renga hel ho chu an ron hnai zela bial tlang fai hun kara sai nu na chuan a ho te chu in sa seng turin aw tuara hel ho chu an ron pung zela am thapui puin sai nu na te chu an ron ruan ul renga nakina chuan sai nu na chu a ho te chuan I tol ki rangu I hliam na si an han ti a ma se sai nu na chu a tol kir du reng lawa a in se ru zual sawa an vain kan chimi phak turani ati tlat mai nakina chuan a ho te chuan a thlem in an thlem ta a chutia an thlem ta ka chuan sai nu na chuan naute u in him thei nan tol kirula ke chuan thei top chu in kalo dang anga kalo thi chilange ati tatlat maya hun ral tri le ral ram ani a du ni se a ho te a in ven tir thei chiang kher mai ma se mi huai sen sai nu na chuan mi huai sen te jin kong top danangin mi ven him chopa dam kho chuak ni a in midang te ven him na ma ni nun na nge chan chu a thlang jok ani nge yang a ho te tol kir chu hliam pui tuar chungin alo veng tranga ral ron thleng masa apiang chu alo kap thal top maya ma se mel malam chu an tam tuala an ka ron luai mai ani ber mai a ho te mun him lai china anin sa seng fel ta tia ral ho chu
achim in an ron chim huk maya sai nu na oma chuan silai mu hian a ron deng ta dot maya ama po anging loi nge a oma bok chuan silai mu dang pakhat a ron lut le ta zot maya chu silai mu pathum na chuan a ron zui ngal boka silai mu pathum zet a oma a in phum tak nu chuan mi huai sen sai nu na chu a thing thiropa a silai han met puak te turin theina reng anei to lo sipai huai sen sai nu na chuan Thathon district kawai khokianga leilet phai zola akhupa hliam pui tuar chung le a oma silai mu pathum ngot lut chungin a hote ven him nan anun alo hlan ta ani mi huai sen sai nu na ruang chu Thathon khopuya an vui liama an CO chuan sai nu na chu a ui ma ka hote zinga lu sei mi huai sen sai nu na alo om hi van nei ka in ti in ka in chuanga chuti rualin hetiang mi huai sen le mi bik ka chan tamai hi na ka ti ani ama anga mi huai sen le tlom ngai hi ka dam chungin ka tong le to kher lawang ati hiala mi huai sen sai nu na an vuini chuan a tap tlok mai ani sai nu na hian a huai sen lo man voi ni na thora MC double bar chu a thi nu hian adong le ta ani sergeant sai nu na chu Myanmar alin chanchin bu ni som pakhat April sang kha jawa som sari pakua a chuak phek ma sabera chuan Myanmar lalber Pune winan sai nu na chu pasal tha te choi moi na sang ber a hlan ti in an chua uai maya choi moi na hi anupui dokhin uang sabudong khua legu bial hne na chuan hlan anita ani he choi moi na hian rang kachak akeng tela tin anupui hian rang kachak dang anei le nu po in sai nu na pension sum mu hi true life ani awangin sai nu na nu thang kimi champhai ruan tlang chuan a thi ma ni som ni pani August sang hajakwa somriat pakhat thleng a ei zom le ani Japan ral len laya America sipai huai sen private e chimu na nen sai nu na huai sen dan hi ai nang hle mai Japan in Barun airport Transkhura tangin America sipai te chu du tok in an lo ka ba sipai huai sen e chimu na chuan hliam tuar chungin grenade in avoma apuak rangin atlir zui zel boka Japan sipai puitur aron kal sipai platoon dang ron kal sipai som pariat lai mai chu ama in alo ka phlum pak maya chuta bo ruak aral muang in are ta duk maya ma se arin lo lama tangin Japan sipai pakhat chuan aron ve hriawa mun le muna e chimu na chu aron clear chiam maya private e chimu na chu aboral ta ani po hi athi nu in military cross chu sarkarin ape ani sai nu na le e chimu na hi ral thi chil an ni a Japan howin an sipai huai sen bik kamizake an ti zinga an pani hian telin pasal tha samurai zinga an chiar tel ani mi huai sen te chu indona a ne na changjia te hi ni lovin indona ma chon jia thin te hi an ni KNDO ho be na konga hian second Burma regiment 6 Burma regiment 3rd Chin battalion 1st Burma regiment le lusei sipai te an huai senin fak an hlo le ani karen ral lian dole na konga in be na chi sang lusei huai sen zia le rem an riat thin zia hi soitur tam tak awma kan soi vek seng lawang soitawngin Burma army choi moina sangber wangsan thuria dong ta ka huai sen om masa recommendation chung changa block 2 an om thin wang maya dong om lo chau an ni chuti chung chuan thiha thura le thuye gong choi moina dong an om nual tho ani engpo ni se KNDO do na hian lusei tlangwal te huai sen zia le an contribution that zia hi Burma war office da that vek ania chu wang chuan lusei ho hi nam huai sen le tlom ngai a tul phot chuan ma ni ram op chin hum halna na khovela namro pui le thil ti theiber kumpinu sarkar me upo do let ngam nam kan lo ni hi in chuan na tham atling hlia ani